Prvo se predstavim, Ladislav Plentaj iz Zadra, evo tu živim iza ove dvora, tamo. Ali ću sad pričat malo o ovome stablu magnolija. To je, evo prepoznat ćete taj dio, tu. Ovdje je kao Splitska ulica, ovdje je Domovinskog rata i tu sam kao repetitor, bla bla bla, i ovi za mene kao, mislim da je to fakultet i tako nešto svašta. Uglavnom znate gdje se to. A čemu se radi? Znači ta magnolija je tu bila nekada davno, niti 10 cm kad sam ja nju primijetio, i bila je suša i onda sam ja donosio vode i zalivaju i pazio sam ju da bude čitava i eto tako dragi Bog mi je pomogao i očuvao je, nije to niko slomio. I evo još ćemo vidjeti malo kako izgleda. Tako se to dogodilo da jednog dana su došli ovi iz nasada i vrtova i ne znam šta se to zove, sa 3 čempresa, ako se ne varam, 4, evo vidite ih, 1, 2, 3, i ovo je trebao biti 4. čempres. I ja sam došao i rekao sam radnicima da zaobiđu tu magnoliju, da ne smiju dirati. I tu je bila i ova nekakav šefica toga, jer djelatnica, ne znam, tih nasada i ne znam čega, uređenja grada, nešto tako, koja je imala ovlasti za takve detalje, radnje. Rekao sam, gospođo, molim vas, poslušajte me, nemojte dirati u magnoliju, ona je samounikla, ona je vrijedna jako, baš iz tog razloga, i zaštićena je zakonima i Republike Hrvatske i nekim uredbama Ujedinjenih nacija, pa vas molim da je nemojte dirati, imajte razumijevanje za nju. I puno sam se namučio da toliko naraste. Bila je tada otprilike neki 1,5 metar. I bilo je tu još suše i sušnih dana, ja sam to i dalje zalijevao nje. A to je kako sam nju našao. Ja sam tu gledao neke žice kablove, jer ovo je bila bivša vojarna, kasarna je nekakva vojna Hrvatske vojske, i ti kabli su mene interesirali. Sam gluposti radi sa tim žicama, nešto prespajati, bla bla. I onda sam naišao na magnoliju, što nije bila žica uopće. Tako, jedan repetitor, sve znate li sam. Idemo dalje. Nakon toga ona je počela davati cvjetove i nisam ja obraćao neku specijalnu pozornost na to. Bio sam na Facebooku nešto u nekoj grupi biljke, rijetke biljke, cvijeće, bla bla bla, i ja uslikao to i pitam šta je to. Mislim, tu počinje sad prava priča, ovo je tek uvod. Šta je to? Kažu dobri ljudi, odgovore, to je magnolija. Pa magnolija, šta s njom? Izgooglam ja magnoliju. Joj, podatak mi je zainteresirao sam se kada sam pročitao da je to u biti ta biljka, to drvo starije od dinosaurusa. A ljudi moji, ono ne žive dinosauruse i potope i ko zna šta. I onda čitam šta? Da je vrijedna u medicini, opa, a ja imam kao nešto sa plućima, nešto tako, neke kikiriki fore, čudna iskašljavanja, i idemo i sad na to. I da sadrži, 2 sam zapamtio, od tih 2, zapamtio sam ime 2 ili 3, a jedan sam zapamtio sastav magnolin, ili magnolija, i drugi je nešto na lin. Zapamtio sam detalj da je to u stvari sastojci koji sprečavaju čak do raka i one tumore zloćudne i to, pa možda i sam rak. To je meni dalo vjetra, hoću sa nju i dalje zalivati, ovo ono, ali da se te vade se koncentrati, se prave na način da se skida kora i destilacija, mi ne znam šta kako se to radi. Međutim, ja to ni za živu glavu sebi ne bi to pustio, ja njoj derem koru. Nema to šanse ništa, da neću, rađe ću biti bolestan nego da to radim. Da neko drugi strada, pa i biljka, mislim, glupost, ne. I nastavio sam razmišljati. Eto tako je, dragi Bog mi je dao po Svetome Duhu odgovor, a odgovor glasi na moje pitanje koje je bilo, gdje da ja nađem ono najvrijednije, u kojem dijelu drveta, a da ja drvo ne oštetim, znači da ne trgam lišće. I ostalo je, logično, cvjetovi. Cvjetovi, ali kako? Tako,
to cvjetovi kad sazru, oni otpadnu, budu smeđe boje, inače su bijele boje ovaj puta. I šta sad od njih treba raditi? Pa kuvat čaj, majko draga, pa šta drugo nego kuvat čaj. Ja onako lagano kuvam čaj i to godina sam kuvao čaj, pio sam i stvarno mi pomoglo, spasilo me ti upala i ti kašljeva i izbacio sam puno toga đubreta iz sebe. I tako u roku nekoliko godina sam sa manje ili više intenziteta i prekida pio taj čaj i uvijek kad bi ga pio više puta bilo bi mi puno bolje. Ali ja sam tu nakupio jednu do dvije onih papirnatih vrećica iz Kauflanda što se uzima kad se kupi. Oni su dosta veliki, jer 5 litara, nemam pa šta, tako nešto. A meni je trebalo više. I onda tako ja nešto, razmišljam da je taj gnoj dobro, što ga on sanira, ali onaj gnoj koji ostaje, kako njega izvući van. Znači ja sam tražio nešto i to sam našao neku inspiraciju, jer opet, dragi Bog mi po Svetom Duhu poslao odgovor da nešto mora biti kao neka udica, ajmo reći, preneseno značenje udica. I ta udica šta. I dalo mi za razmišljati, kad sam pročitao kad je bio COVID, da ljudi koji puše, da su manje oboljevali od COVID-a, i onda i još se dodali, ljudi, narode, nemojte sad zezat pa se početi pušiti vi koji niste pušili pa da propušte, jer nikotin je štetan. A ja kažem, došao mi odgovor, kupit ću lulu i pušit ću ovo cvijeće. Ali moram biti pametan, da ne bi to bilo nekih nuspoja halucinogenih i svojstava kojima pod ja skrenem da pošandrcam, treba će mi pomoći, treba će mi svjedok. I tu naravno moj sin uskaču u priču. I kažem ja mom sinu, jedno već nakon 17 godina nepušenja duvana, sine moj draga je svijetu, tata će sad nešto probati, da ti samo tamo gledaj promatraj da li će biti nešto bolje ili loše ili ništa. I tako ja od te osušene latice smeđe koje nisam prokuvao, onako sameljem prstima, kupio sam lulu u Kauflandu, tabako shop i pročitao sam nešto tamo, bla, i ja uzmem to, strpam u lulu i zapalim, povučem, to tako bajan dim, tako ukusan. I povučem, znači lula se pućka, ona se, eno mog sine, sine, sin trči bravo. I trenira boks, znači vojnik mi je sin. Ponosan tata, ponosan. I šta? Ja povučem dim, 1 dim, 2 dima, 3 dima, nekoliko, ispušim cijelu lulu, niti jedno se nisam zakašljao. Narode, ja se niti jedno nisam zakašljao. I što se sad dogodilo? Ništa, išao odmori spavat, ništa. I inače sam imao to veliko škripanje u prsima, ono škripi, tako gadno nešto, jel? I ujutro je ustao, naravno idem pra zube. Kad sam se ja zakašljao, rekao šta je ovo? I iskašljam se i izbacim iz dna pehte i ocrno iz noktiju. Izbacim ogromnu, ajmo reći, ja to reći, kao neku žabu s tim kašljem iz pluća. Znači, gnoj koji se godinama, koji se taloži u mojim plućima, ko zna sve, on je sad konačno dobio tu udicu koja je vezala sa sebe. Znači, dim od magnolije, zapamtite, dim od magnolije je vezao gnoj za sebe, pomogao me da izbacim, a dim od magnolije ujedno nakon toga mi je začepio te rupe gdje se stvara gdje se stvaraju ti limfni, bolesni limfni čvorovi, i dim od magnolije mi je promijenio limfožilni sustav na bolje. Kako to znam? Tako što evo vidite vidite ovaj detalj. Znači ove žile se vide, vidite ovaj nišan ovdje. Ja to zovem nišan, ovo kad nemate ovaj razmak, pogotovo na malom, tu kad nemate razmak, vi ste bolesni, ja ga imam. Znači kad nemate ovako žile istaknute na nogama, vi ste bolesni, ja to imam. Znači da nemate cirkulaciju, ja sam bio bolesan. Dim od magnolije potaknuo mu cirkulaciju, limfožilni sustav. Dim od magnolije mi očistio pluće, začepio te rupetine kogod može. Sad, ne treba pretjerivati. Šta je sad bilo? Kad sam ja pušio to veče, nije bilo nikakvog škripanja, a kad sam izbacio
Par dana prije toga je bilo škripanje. Kad bi ja mogao pustiti jedan video, vi bi se uplašili ili bi rekli da je to montirano, da taj zvuk nije od pluća. Ali je, ili od pokvarene harmonike. Evo uglavnom, ja iskašlim ujutro i onda sam sebe istrenirao da barem 2 puta dnevno pušim lulu i da barem minimum 3 do 4 puta dnevno kuvam čaj, a to me potaklo na što? Na to da još pronađem nekoliko idem polako kući, završavam, da pronađem još nekoliko lokacija gdje ima magnolijinog drveta, da skupljam još latica. Pronašao sam kod Erste banke na Branimirovoj obali. Tu sam skupio najmanje 3 kese, one od Kauflanda, one papirnate što nam naplaćuje, ne bi smili. I to će napraviti jedan video, daj Bože, o tome. I onda sam tu skupio na ovom mjestu, pošto se ovo drvo ojačalo i dosta cvjetova je tu više nego prije. Na ovom mjestu više nije bilo 1,5 do 2, nego čak 2,5 do 3. I ja mislim da sam ja skupio, ne bi lagao, 5 do 6, možda čak 6 sigurno, onako dobrih vreća magnolijine latice. I sad recept za pripremu za čaj, to je znači, ajmo reći lonac od 5 litara i tu ubacim ovako 2 velike šake zgrabim. Znači 1 do 2 velike šake zgrabim koliko stane u šaku, znači obilno ja to kuvam. Ali šta? Latice koje su skuvane se ne bacaju. One se mogu pojesti odmah ili poslije, bilo s čim ili nasamo, jer ima istu teksturu kao i meso. I nema i nikakav ukus, neutralne su, čak što više prijatno je to. Može se jest, znači to se može pojesti, a mogu se osušiti. I što radim kad su osušene? Opet za neki pripravak za jelo, kao što i sušene gljive, što možete koristiti, jel? Znači lisičarke samljevene. Ali, uskače sad priča o pušenju, da bi ja uštedio na svježim laticama, jel, za čaj, ja ih miješam s ovim istrošenim, ajmo reći, jer ja čaj kad kuvam 2 puta, jedan put načisto i jedan put kuvam sa nekim drugim čaj s kamilicom, da izvučem iz magnole najviše. I nakon toga kad se to lijepo osuši, te latice skuvane, od njih osušim, mlinac za kavu sameljem u prah, ali ne sad toliko sitno da to bude ono baš ono prah, nego da bude toliko da se to može lijepo pomiješati s ovom magnolijem koju također moram samljeti u mlincu za kavu posebno od ovoga, onda to pomiješam i eventualno dodam lovorov list ili nešto ovako za aromu. Znači recept je uglavnom za pušenje 60% svježe magnolije, do 40% ovoga kuvane magnolije, osušene, samljevene to u mlincu za kavu i ostalo recimo lovorov list neka bude ili list od kapule, ali toga što manje, jer najbolje čiste magnolije. Eto, mislim, ako sam šta zaboravio, nemojte se ljutiti, 13 minuta je prošlo, kada taj video učitam na YouTube, hvala. Pa ako vas što zanima, pitajte i tako nešto. Bog.